Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Bienvenido a mi nuevo video. Así que hoy tenemos un tema de sobre chistes. Así de tiempo que no hago estos chistes, pero ahora voy a volver a hacer chistes. Bueno, así que este chiste será en quechua. Así que el tema de esta semana es chistes en quechua. Así que empezamos. Yeah. Antes de empezar, vamos a saludar a un persona especial, a nuestro amigo Ville Ríos. Un saludo especial para él. Así que empezamos. Ay, Paco huch'uy waqanakuy. Hampina wasipi hap'ikun huk waqakuyta huch'uy waqanitapi. Nuqaq warmi unquq unqukunqa. Chay huk wawaykichu? Mana. Nuqa kani qharin. Delirio hisp'aysut'u. Waykun huk unqusqa runa huk tapukuyman. Hinaspa nin: Hampikuq runa, nuqa Candelerio hisp'aysut'u. Manachu hisp'aysut'u? Mana. Hampikuq runa, musqhuyniypin hisp'ayukuymanpis hinan. Waykunku iskay waynakuna huk yachaqaq yachaywasiman. Hinaspa yachachiq warmi nin huk yachaqaq waynata: Yachaqaq wayna, imanaqtintaq p'unchayta chayamunki? Imanaqtinchus nuqa musqhuyniypi viajasharani hinantinti tiqsimuyuntinpi. Chayrayku p'unchay pachata isch'arquni. Qanri yachaqaq wayna? Nuqa rirqani aeropuertota chaskiq. Huk yachachiq warmi literaturamanta wawanta nin: Yachaqay kasqan carreramanta. Ya waway, mana intindinchu imaynata chinkachinki latinta. Nuqatin atirqani pasaq kallpaywan. Papá, pasaq kallpaywan. Sipas, sipas, ari, qan, q'iyu chukcha. Ari, nuqama? Nuqa willa kamushani, nuqa willakamushani. Imaraykuchus lata p'isquyki hamushan allillamanta. Ah, munayaw. Chayqa nuqaq munakusqay llimp'icha. Esto fue todo por hoy día, así que gracias por ver el video. Si te gustó, dale like, o sea, dale me gusta porque me encanta cuando te gusta, como a mí. Tequila, guachi. Así que comparte con tus amigos y no olvides comentar para próximo domingo. Y si quieres preguntas aquí abajo, comenta tu pregunta. Y si quieres salir en video también comenta aquí abajo. Y si estás viendo primera vez, si te gustó el video, suscríbete para el siguiente video. Bueno, no olvides de seguir en redes sociales en Facebook, Twitter, Instagram. Ahí como Imaynalla Noqa Kani Papucho. Y también hago videos en otro canal, Cipriano y NKP, videos en quechua, en traducción. Ahí hago videos cada semana. Bueno, así conmigo hasta la próximo video. El que estaba hablando es Cipriano. Así que chao. Conmigo hasta la próxima. Bye. Ay, que video hasta que manda acá. Pues no kan kupiña tupakusunchis. No kani Cipriano anje cheka hupiña paramusa wakin musuq video kunata awaramus cheta hinaspa pues chaypiña wajanta ayachisaykichis imaymana rimaykuna. Chayqa siete que video gustasunki chayqa phasmiykuy masiykikunawan hinaspapis que ni hinaspapis ama qunqaychus si red social nisqapi mashkhaway Facebook, Twitter, Instagram hinantinpi chaykunapi chayqa ama hinapapis ama qunqaychu waykut huk canal de YouTube nisqaman chaypi ruwashani kay qhichwa siminchista mana traduzkaspi hinaspapis bueno chayka nuqanqa hukpin hukpiña wahantapakusunchik chayqa niway Facebook ima chistikunataq gustasunkis.